ในขนมพระพุทธศาสนาน้องเจ็ดรู้ในอย่างนั้นก็นึกดาลปรัตนะไตรเมียนชีวิตชีวาก็ดำไปรวมจำในไทยรัศดาพระพุทธศาสนาปนะน้องชีวิตได้รู้ในนี้ ก็ มันดำไปบ้านไว้ดอลรุ่นเองเตยนุเตกลายจะปีกาสัมบอลในบ้านเจตีปังก็นะได้พระองค์ตรงตราสัมได้ปัญญานิปารโลกัสมังปัตตถาหาอันแต่ปานินังบอลนั้นเจตีปังระบอบสัตว์ต่างหลายเตยนองปารโลกนั่น มาจำนายได้ไปอ่านสมได้จำเตยมาจำนายเตี้ยบอนนั้นก็จะตีปังในขนมชีวิตบางอย่างรอดไงปรุงในเปรย์เลยยังบานบ่มเป็นในบอนก็สั่งละอ่อนเตยชราอันเตยเพื่อเตียนสาสะดังคุณเบียดดาบิดดาสับเพื่อเตยชนะเพื่อยังบานเกิดเตยเตยชรา การนับไปยังจำรานจะได้จะเตะปัญญาเรื่องอะไรไว้ขัดในขนมโยนิสามเนี่ยสิกะคือบานจะเรื่องหล่อจำนู่เรื่องมันหล่อขนมชีวิตจะไปยังจังยังเมียนชีวิตเรื่องในจะสอบก็น่ะโดยสารบานชูเรื่องหล่อๆจะน่ะ ตามปิดมันเป็นเรื่องนั้นหล่อสลับเมาเต้โดยซาเดทานองเจ็ดสันดานระบายเยิ้งนั้นบานสอมอบรมตะดาวิสเตปัญญาได้จังเต้คือเฟอร์ไออารอมเฟอร์ไอเรื่องสับกรุปการนั้นบานเต้ชีอารอมหล่อบานเต้ชีเรื่องหล่อปนะ นั่งเองนี่คือชีอัตตนิมุยได้เมียนจำเริงเงียบเงียบบางคนกลัวใจกับใบนั่งบานพิจารณาให้พิสูจน์นะไอ้บานเจ็บฉบับนั่งใบเมียนกำลังเจ็ดนองกาสันซอม ในบังกอซาลสันซอมในกระดิ่งหล่อสันซอมในจำในดังบรรทายแต่ตีดที่ประทับมาได้ที่วัดบ่อยเยิ้งครบปองครบคณีคือบานจูบใส่สู้ใส่ในตรังได้ท่ากอซาลจัดจำรานลางหนึ่งเองโดยได้ปองตรงตราจำปูสอบปรุงเตวบท จังกุญแจยัดยมกลับบ้านสดับศักษาเตยกดกลับหรือกลับจำจังตะเตียดเนียนยัตระปุยแข่งเกะตับปะซาเนียนยัตระอันตรียะสังวระเนียนยัตระสัปปนิสักีสัตถังปัสสามิปานินันเตได้เตรียดำเนินบทเพียรพระองค์ตรงบ้าน ตัวเคยบานเชียบดังอัมพีสูสดายระบบสัตว์ต่างหลายนั้นมันเมียนเอาไว้ดัดเตยกลายเต็มปีตะปะโทได้เชี่ยอังในกาตระดังกาได้สัตว์ต่างหลายเมียนในสดายสูสดายจัง ดาวิมันเป็นอะไรกลายปีกาอบรมอันตรีให้นั่งบานเลียบบังในระบบจังปวงการโยกในเปรตในเปียนชีอารมณ์นั่งไอ้นั่งสู้สดายระบบสัตว์ต่างหลายจังคือแค่ในขนมกาอบรมจำรานในก้นทัวต่างอ่อนนั่งอ่ะจังยังศึกษาตัว ยังมันตึกตอยังมันจึงเอียดจึงอ้อจะมวยคะแนนนั่งเรื่องไปไปเต๋ปัญไตเมียนสมาร์ดได้ไปยับไปยายนองกิจการอีเด่นก็นาดอยกายก็ได้ดอยวิชาก็ได้ดอยจัดก็ได้
ກະຮົບປະຣັດຕະນະໄຕນັ້ນឲ្យບານນະຮູ້ໃນນັ້ນກັບໃບໃນຄົນອ້າຍຊິມະນຸດໄດ້ກើតມາໂດຍບົນໃຫ້ບານຕອນພຸດສາສະໜາດອລປະຣັດຕະນະໄຕມີເມດດາບິດາວົງຕະໂກລໍເມດເພະລໍອັນຈັ່ງຄືຖ້າຄູກັບໃບດໍາກອລຄົນອ້າຍឲ្យກະໃບນັ້ນໃຫ້ຖ້າຮູ້ໃນກັບໃບໃນຄົນອ້າຍ hay có cua cặp bay nặng nẹt đất tây đây nẹt đất tây miền côn miền thì cái đây là o mình cua một đất tây đầm bay một lộp luôn bao pra của họ rư cỏ và tu to sọp ấy tây tê nặng ảnh miền thì cái đây cao trai đà nẹt đất tây hay cơ rốt ở nắc nông và rắt nạ trai nâng đây chỉ khả cua cặp bay để xây nâng sạch tệ xăm bởi trình nhẹ nâng anh chẳng vừa vầy vầy cứ dập dây chẳng cầm ơi miền tô chọp tam dừng ruột nữ có sạch lạnh luôn anh nà nâng anh hay dừng có miền bậc quân để dừng sạch lạnh nâng tràn đầm bầy dừng bàn ruột nữ dừng mùi nâng bậc quân để dừng sạch lạnh miền miệt đa bệ đa bong ôn côn prof sậy tiếng nơi khnông tây tiếng bờ sô tiếng thông hơi ấy nâng chẳng trừ bây giờ công phơ vây vây chèo chao đòi ra ha nâng ai đòi lô phe tây bộ bớt ở miền tô hùng ho miền tình nhiệt tiền rư bây giờ ở na cà mê su mê cha cha nâng anh rứ có bò rì thuốc sở ra sở vâng bác bò ấy chẳng tới dân ai nâng bắt bóng chỉ vết rứ có rồi bùa phì ca chẳng dân mình ai nâng nâng chỉ mùi bọc quân để dân sở lành nâng ban đòi sọc sưu tờ tê tiệt xa đai cả hai khuôn anh phùm nu tiệt tuông nâng sẽ cái đây cao ai thà miền ca chêu chào vay tọp ấy chẳng tới ai miền tục miền tô còn là miền tục miền tô từ cho quân từ nơi kia ấy, ấy chẳng tới nâng anh chẳng cứ dân mình bàn ruột nữ chỉ mùi nâng bọc quân để dân sợ lạnh nâng ơi bàn tam đại dương sở lạnh nụ tê nâng trời bị giặt trời chết thay ra xa khuôn bị ban o trời chết ọt thôn chứ mùi nâng à rôm để nằm ở cao triệt kia còn là trời chết ọt thôn chứ mùi nâng à rôm để nằm ở cao tổ xạ miền rương ấy chúng con chúng mình cua cặp bay ấy khla của xôm tô nẹ đợt tây chẳng tây nâng anh ca sôm tầm mà tô ní có chú ý bẩn tuân chật nè đợt tây là o nà cùng ơi tầm lọp thì thà ọt khó ấy phóng sôm tô sôm tô sôm tô đó là khó mên tên ọt chạy sôm tô à, nâng có miền trà ơn chăng bàn để sôm tô cu sôm ấy chăng tây rằng để thà tầm rạp bây giờ đây dây tham ở đa ở miền tục bây ấy phong nâng nâng ảnh rương để tây sông mà tố miền cũng ho rương đi rương nô ấy chẳng tây ai về tây chia tùm loam bậc cát bậc chi ai bậc cái nơi đây tô tha ấy nâng chẳng đã có ở thuần tới hôm nào dân ai mọc tiệc dân ban chuộc chung trong cơ xa về dê xa mây bài tật nông dùm này nơi tiệc dân ban sưu dân mình ban miền thì cái đây cao tọp to bằng cao tục bì ấy tê nâng ạ chứ ca rùm lập tu tư bằng ôn con trai chẳng dập dành thì pro sạp bèn para vệ sang tục hằng
nè dân miền chỉ vẫn luôn nơi thật nơi con ông hôm nay tốt toàn chẳng về chỉ tốt chẳng dân từ luôn nơi đời phiệp chỉ Isra miền sở đây phiệp sập bang Isariang sọc hàng nâng ai nâng dân miền đầm nọ sai chỉ mùi khné nâng tốt bay nông lộc nâng giang ná bên này dễ bị tốt này vật ở sang xa đây về nơi con ông hôm nay chỉ riêng chia thị một nạ cho nàng về nơi không nằm nai này cam một vật đạ nhang ạ của sa vị ba ấy ở cả làng chân nâng đây tục đây những yết những al đòi và cà phê chế dân tây đọt sai tục tô này vật là sòng xa nâng đòi nếp tiền cho nà sập bèn Israel sập hàng bình chìa chmua này bình này bền nâng cái mà đong chẳng còn nà bề thà Israel nâng cứ chìa chmua này bình này bền bà đông mà sọc từ cho nên cứ dân che ruột nơi không chỉ vật ní ai ruột những pi tốt toàn nơi không lốp mình miền tốt pi vợ ấy ấy nâng ruột thật pi na ai nhà chập tròn phơi từ rốt nửa cam rứ cọ đạ quân từ nia kia ấy nâng giằng ná cứ dân mình bàn trên chăm chỉ vật kho miền đôi chỉ chuồn đô thường nhiên ấy ấy chẳng đây cái trời chập rứ cọ chuồn đô mình nu ấy giằng ná nâng về miền tổ toàn ấy chẳng dân ruột những pi cái càng ấy nâng ai có ruột bị tô hay tô cũng ho đây là bớt tơ xanh xanh tiệt bà bò rột dồn ấy có giặt dài tới tam năng còn là ai miền ba thành kịch tô pì ấy chẳng tới về nơi nông na này bình ly à nhà thô năng này chẳng cứ dập dài sập cướp dân miền sài đầy phiệt giang nà ca để dân miền smart đầy nơi nông sẽ tập than cùng nọt cai về tận địa chặt khúa dân nông bàn ruồi phật âm pi tô toàn tơ rôn được cam nơi nông lô bàn phật âm pi liệt kệ tô xạ màu hạ ruồi phật âm pi cái lai sơ vật đạ cầm một vật đạ vị bạc của vật đạ nó cứ ót tục á nâng ảnh chỉ vật sập nháy thật nơi nông vật đạ chẳng bày nâng chỉ vật chờ nâng á nâng ảnh nơi nông sập bê thầm bê anatta cả na bờ nực lực đòi bê nịp bê tam để dân sạp đạp dân riêng mau xạ và nàng nhiên miền bà nhà tam để dân đi ca sạp đạp nâng cứ ắt miên chia cái lẽ chia cam chia vị bá ắt miên ba tiền được hàn tê về này tiền nâng chẳng chỉ vật chỉ bỏ đấy chiều ba tiền được hàn nâng cứ trời gầm nọt đăng thả mình miên chia tu luôn dương tê lý cơn đại chia sang kha là thô các bạn thấy dương đại miên sẽ tệ sam bị chia nhẹ nâng dương che pra sang kha là thô nâng anh ở bàn chìa ốp bà co xâm rạp dân sang khó bôn tự cảm trời này. Dọc ngày nâng chì vật nâng pra nây đồ rạp nà mình toàn phật chì vật thế, toàn sạp cư thà túc chìa ốp bà co bòm rong nâng cháu là đại nâng. Ất miên chạp dược mà thôi chì khá luôn dân ấy tới thế. Tôi chỉ có bà một mọt đầy chân xâm quan thả luôn dân, nẹ đợi tây của xâm quan dân ấy cả đói phần tài nâng cứ chặt tục chia xong khá rồi thua mùi chiệt. Nâng ảnh dân có trời cháo, nẹ đợi tây của nơi thì cháo dân chăng. Vì nhiên rồi luật tư của cái nơi thì vô tự đọc tự cọp ấy chăng thì mình tục đại tê. Nâng ảnh chân dân riêng cháo lời hai tây phần tế. Chỉ chiêng để chào từ tập tế cứ dân prà đây prà chương trục ruộng đòi sờ prà chỉ vật bộ bớt bềm chạ dẹt thô
ព្រោះភ្នែកមើលបៃដកប្រើតិជាស្ដាប់ធัวអប់រំចម្រើនបញ្ញាជាព្រំមយាមទៅកាន់ព្រះនិព្វានអានឹងបានជាប្រយោជន៍អញ្ចឹងដោយកបិតប្រថៅយើងខ្ចីគេយកមកធ្វើក្បូនរួចទៅយើងចងក្បូនអីរួចហើយយើងសងទៅគេវិញបញ្ញខណ្ឌហ្នឹងជីវិតយើងហ្នឹងដោយកបិតប្រថៅដែលយើងខ្ចីគេមកហើយនឹងជាត្រូវអាយយើងបានក្បូនហើយយើង ສອງກະບັດໄທຕະເກເວງເຕະໃຫ້ເຈິງອັດໄສກະບົນເຈິງນັ້ນອົມເຕືອຈ່າວເຕືອໂຈກເຕືອໂດຍເຈິງໂດຍໃດຄືສະໄດຈີຍຽມກະນະກຳລັງໃດໂດຍສະທີກຳລັງເຈິງໂດຍໃດຈີຍຽມຈັ່ງໃຫ້ບານດອຍຕ້າຍນີ້ຄືພະນິພານຄືຈ້າວຈັ່ງກະບົນນັ້ນຕິດນັ້ນເຕືອຈະບໍລົມສົບປັນຍຄັນໄດ້ເຈິງປະກັນຖ້າຈະຄູນເຈິງນີ້ນັ້ນຄືຈະສົມບົກໃນໂລກ ជារបស់បែកធ្លាយចឹងទៅទេនឹងឯងយើងសិក្សាយើងកំណត់ឲ្យបានរឿយរឿយទៅកិច្ចការងារទៅប៉ុណ្ណឹងទេឲ្យតែដឹងថាបាទានខណ្ឌនឹងជាត្រូវឲ្យចឹងទៅវាដកសកាយៈតិភៈចឹងនឹងធ្វើដំណើរឆ្លងទៅកាន់ត្រៃនេយឲ្យត្រៃនេយនឹងគឺការរំលត់កិលេសនឹងតណ្ហាមានះតិភៈរលត់ទៅទុក្ខសមុទ្យៈមិនមានហើយ ទុកមិនមាននឹងគឺទុកខនិរោធអរិយសច្ចៈគឺព្រះនិព្វាននឹងឯងការដែលមិនមានទុកការដែលមិនមានវត្តៈនឹងដែលប្រៀបដូចជាត្រៃនេះណានៃទន្លេគង្គាណាឬក៏ជាត្រៃមួយខាងនៃមហាសមុទ្រអីនឹងចឹងនឹងឯងក៏គឺជាការរំលត់ទុកនឹងជាការអស់ទុកជាការអស់វត្តៈ ចឹងពុទ្ធបរិស័ទយើងដាប់ពធัวសិក្សាអប់រំចម្រើនបញ្ញាចឹងដើមចេញពីការស្រឡាញ់ខ្លួននឹងដែលព្រះអង្គទ្រង់លើកឡើងជាប្រធានបទសំទៅតាមសត្វលោកដែលស្រឡាញ់ខ្លួនឯងស្រាប់ហើយនឹងប៉ុន្តែឲ្យចេះពីរបៀបស្រឡាញ់ខ្លួនកំពួនធ្វើបាបនឹងឯងដើម្បីឲ្យបានរួចផុតចាក់ទុក សំតាមបំណងគ្រប់គ្រប់គ្នានឹងគឺត្រូវពឹងខ្លួនឯងគឺខ្លួនឯងនឹងឯងមានលោកិយៈកុសលហើយនឹងលោកកតរៈកុសលអានឹងទៅខ្លួននឹងអាចជាទីពឹងឲ្យខ្លួនឯងបាននឹងឯងចឹងដោយមិនចាំបាច់គណាមានការពឹងទៅចំពោះអ្វីៗដែលជាខាងក្រៅទៅនោះទេចឹងគណា ដោយអាស្រ័យរូបសម្លេងក្លិនរសផលិតពៈឬក៏ជាលៀបជាយោះជាអ្វីៗដែលជាការសរសើរអីៗទាំងអស់នឹងទៅនោះទេប៉ុន្តែគឺរបស់ទាំងអស់នឹងកាលណាបើយើងពឹងពាក់ត្រេកអរត្រូវការវាជាតណ្ហានឹងនេះជាឆន្ទរិយៈ ຈັ່ງເວີ້ຈະການຈັບຈຸເປະໃນក្នុងໂລກຊິຫາດໃນສິກະໄດຕົກວິໂຈນໃນក្នុងວັດດະຄືຕົກສາດໃຫ້ນັ້ນສະມຸດຕິຍະນັ້ນແຫຼະໃນການນາຍັງມັນມີຄົນອ້າຍຈະຕີປຶ້ງນະເລີຍຕຶ້ງເລຽບປຶ້ງຍໍປຶ້ງການສະສາສິກະໄດສົບក្នុងພົບກາມະສົບສົບក្នុងໃຈບຸນ រូបសម្លេងគ្រឿងរស់សម្ផស្សជាទីប្រាថ្នាជាទីត្រេកអរអីទាំងអស់ហ្នឹងយើងត្រូវពឹងអ្វីៗហ្នឹងដើម្បីយើងនឹងឯងបានសុខណាពួកយើងខ្លាចសេចក្តីទុកខ្លាចការអត់លៀបអត់យោះហ្នឹងហើយបើទុះតោះជាមួយនឹងពាក្យស្តីថានឹងទេយើងអត់មានសល់ធម៌ជាទីពឹងយើងត្រូវពឹងលោកនេះហ่ะ นั่นឯងយើងអត់មានកម្លាំងសម្រាប់ពឹងខ្លួនឯងយើងត្រូវពឹងអ្វីៗក្នុងលោកនឹងដើម្បីឲ្យមកជួយណាមនឹងឯងតែយើងមានកម្លាំងខ្លួនឯងគ្រប់គ្រាន់ទៅមានចាំបាច់ទៅពឹងអ្នកដទៃអីតែការណាពឹងអ្នកដទៃវាត្រូវមានបំណុលវាត្រូវមានការជាប់ជំពាក់ ឯការជាប់ជំពាក់អីគេក្នុងលោកនេះវាមិនមែនដូចជាការជាប់ជំពាក់ក្នុងវត្តសង្សារទេនឹងឯងការជាប់ជំពាក់ក្នុងវត្តសង្សារត្រូវមានជាតិកំណើតកើតផ្សងគេនឹង
rồi hãy chiết cho nam mau nơi chỉ riêng mô rồi nam mau nơi đây tục nam mau nơi vật đã đây mình miền cầm nát và man chiết và man chiết từ bàn ruồi thật thế chẳng cứ dân sắp ở dưới trăng để vào ăn sầm đai thở ở miền khuôn anh chỉ đi bưng những chi chấm nói sầm khăn á và bật tư đầm bay ruồi thật bị lột đi để miền khuôn anh chỉ đi bưng những cứ vào ăn bình chè thở miền thua chỉ đi bưng những cầm nát cái về từ nơi chết thua tập than chẳng nâng anh đại bệ hạ cả thái lục bình dương là bàn đo lô kỳ dạ của sáu nâng lô cật trạ của sáu ấy dân sắp ở dưới vì riêng để tham miên khuôn anh chỉ tì bận nâng cứ sầm đau vô cổ sáu nâng chỉ tì bận nâng hay cổ sáu nâng có miên à rom bàn tay à rom rồi bao cổ sáu nâng mình vừa bật tư đòi tâm là ha đại trời ca đại bạch na đôi chìa rồi bao nông lô đại chi ở rầm nơi tâm hà ba tiền tê ở rầm nơi của sao là thua chỉ ti bưng nâng cứ cai về từ nia chặt thua nâng nâng ảnh ấy chi ở rầm rồi bỏ sẽ tệ nạn tập than rứ có tha ở rầm nơi sẽ đây ngọc chặt chẳng có bản nâng ảnh prasicha ni varan nạ mình chi ở rầm rồi bỏ tâm hà cam rìa kia chia ba tiền tê hay à rầm nưng cứ miên giang sờ bô, cướp vợ ăn cướp khnì, đời thà côn vợ bớt côn vợ thua côn vợ sang ấy chẳng, để tam để ban sắp xa bạt bạt tới triệt, để ban triệt là từ khnông côn vợ rập nạ trai tới, chặt nưng có ban ngọp rồng ngọp, đời cá bị cha rana côn. Rứ cỏ sọ rôm cái chọ thì mình sẽ bay cái ấy nâng tư chỉ tạ chạm bao nhiêu cả cam mà than chẳng thể nâng ảnh khăn ông ca dạ kia ta sợ tệ nâng rứ cỏ mẹ ra nát sợ tệ rồi lực đó sẽ cái đấy xa lạp ấy để khá rụp khá nê miền bị chăm chỉ vật nâng mẹ ra năng mê phổ vi sợ tệ thế mà anh nâng xa lạp đôi tệ nệ đợt tây bàn bắt bong chỉ vật hơi chẳng sống bây thề phụ bụt ở ông có vậy đấy thì tiền nó cứ đời xa bàn dịch khăn bài thế còn để thập ở ông mình miến để sân thị và ông châu căn ả nụp ba thì xây xạ này tiền bần tới bàn dịch khăn thì bài thế chẳng thầm mà anh nâng mình bài thế bàn dạng bài thơ nâng ảnh chẳng cứ thầm tiện tuôn tư nâng mẹ rồi nà sợ tệ nâng có bạn tư chìa rõm nây sẽ đầy ngọp chật. Mình phải tụt to hãy chẳng buộc sẽ đầy sạp tế vì vô. Bạn đăng tha vì chìa thăm ở đá nây chỉ vật. Để trở bài thật liền nâng anh. Cứ chìa thăm ở đá thố. Mình mên nợ tây thơ ở dưỡng. Còn mình mên dưỡng nợ thơ ở khuôn anh. Ấy còn mình chặt chay anh ấy. Ôi tư chìa giang được tây ấy tế vì vô. Chìa mùi khá nâng. Và cầm bà thàn nâng có miên sở tật bà thàn bà rịp bạc. Bạn cầm chặt bong thì cái đây bà cầm bà nhờ khăn thà chỉ khuôn dường. Chẳng đại sạp nâng viên mến bạch dường người ná. Cứ bạch cho là hợp chân chô rồi luật về nhiên thế ta. Chẳng viên ọt miên bà nhờ hà ấy đây là nâng trời tật bà tục to chẳng buộc sẽ cái đây sạp tê. Vì bố cậu cứ chỉ cá bài thề tới lê chi vì tân thi tập bà nọ. Chỉ thăm ở đà, chẳng có bàm chìa rõm này, đây sọc ngóp, tên đây chìa báp này vì phát sản nà. Nâng, khăn đề lơ, tê hò khlá hàm phì ở rõm này, thua chìa tì bừng. Luôn ai nâng, ạc miên tệ tên nâng tâm là ha, đây trâu cá ở rõm từng buông, chìa rụp xùm lên, kênh rô phát tập bế, thăm mê rõm ấy tới đầy nôm ấy, chỉ tục cái sự một tỷ dạ chỉ hai này tục thế này cứ bạn để bắt cầm chặt băng hai này chỉ cái đây tục cứ miên chỉ cái đây sọc ngọc không chặt nâng tem đòn chẳng còn nào đây chỉ ca là môn không chỉ vật rồi nơi ở miền từ nhọp nhô ấy chỉ mũi nẹt được tay để miền bàn không lột nâng dạng na hay còn tiệt xa nông chặt chẳng miền chẳng bàn ấy đôi kê cứ ai để miền thì đây sọc chất cứ
là mồm ha, ở miền chạm bạch tới phần năng phải chê nhảy cho mùi nở nà tê. Xong ơi, lục nẹ thằng ơn nó miền bàn thì cho. Hay xong ơi miền thua phong lục ai. Thì bố chỉ vật nâng mình tiếng toát mình thật thề tê. Cùng ơi, lê bóng tư thật tê. Nâng ai nhớ ruộng nơi sẽ cái đây ọt khliên. Vì bố mình bàn phở tiên, đó nơi sẽ cái đây ba bố ọt sơ. Xong ơi miền tiên miền sơ phong miền đến nức. Nực ai nhẹ thằng o, nâng miền tiền miền sờ phong. Chẳng thật tiệt, đó ọt miền từ chẳng nay ọt miền từ khăn khăn ấy chứ mùi nâng. Nẹ miền nẹ bàn ấy tê. Thầm ở đá, vầy vầy trâm trời tạm hai thằng o. Nâng ai nhờ, miền hai, miền phải chai, miền bôn. Bàn riêng chom, ọt miền ở bàn chẳng tê thầm bạc nông lộp. Hay về trời khi nâng tâm là há, ê tăng mẹ mẹ nụ chìa rồi bỏ anh, chẳng thấy ban xong qua thật mà anh nâng, cứ chìa nẹ miền bàn ấy chẳng ổn nâng, tam bếp về nơi chìa rồi bỏ nông lô, tu tư nâng khi nâng cha ấy thế. Vẫn tay đầy xa cực khi nâng về miền tâm là há, ê tăng mẹ mẹ thế của bài anh chạy khi tam nâng tư, về nơi chìa rồi bỏ nông lô, tao đai nâng, tâm là há về mà ai, màu chìa mẹ cha lơ rồi bỏ ấy bàn thế, tâm là há có vừa ổn miền khuôn anh thế. Vì cơ nào vì xe xạ lệ ở nạn nó như dùm qua thà nụ chìa bỏ anh chẳng tới ai tâm á có rồi luật tới ấy không miên là nà mau chìa mà chả thế vậy vậy cứ chỉ sang kha là thô xót miên phải cháy cả lần nâng anh bần tế xót là mọt mà nẹ nâng anh miên ban từ tam cam từ tam bon chẳng tới nâng anh dân ớt miên từ chùi chìa bỏ lại. Chẳng nay rư có nhọp nhu ấy chọn miền chọn bàn ấy đôi kê đòi liệp đây đòi ruột ở đây thế. Xong khăn ơi tề miền chất chưa sóc cứ khrup khoan hai. Vì miền khlâm xa đây chỉ vết ấy chiêng sẽ đây sóc chất nâng thật tiết. Xong bây tề sẽ đặt chạc ở bọt ra thì đi. Khăn ông cùng bí bụt đồ vong nâng bệ bà rong bồ rì sát cơ thlọp chì sát đạch chạ và niêm vị trí ta vi ấy ấy chẳng thơ lê bong rê chẳng bát châu càn phnu chì xa vạ rò bó phụ bụt đồ ong ấy bệ à rây dù mê trây bàn trá có miên sát đạch chạ đà chẳng và niêm bà bát sang khạ lê bong rạch tà nạ phùng bí bà ca vì miên bà sát kèo đà chì an ý xong co sang cốt. Thoại bệnh phải chơi cực bụt nâng. Nâng bàn thịt than ở tư chìa bầm nay tôi chạy tiền. Ô hấy bảo ông lê bong xùm bát xùm bát chạm mọc bùa. Nâng anh chưa bị khổ mà ông chẳng mơ mơ. Nâng anh chẳng. Hay bảo ông miên thịt đây sọc nông vật tây. Rai lên tư nà. Nông xùm máy bụt trực ca bà rông mực rú. Bà mà hà cơ bên. Bà phát thì dễ ấy ấy mơ. Là ngủ tiền thì sọc nà nó. Cứ sọc đôi nê khẩm mạ nâng anh chứ nè. Sọc đôi ca pracha ca phê khla pracha ca lo lay pracha nơi vầy vầy đấy chìa tục nông chật sân đàn nâng. Chẳng cứ chìa ca sân đáy nhớ khơi anh thà. Chỉ đây sọc chật ní cứ tầm khăn ná ná. Nâng anh dừng vật hạt ọp rung. Chỉ đây sọc chật nâng riêng riêng phở ông riêng riêng khá luôn tư. Nâng anh cứ thà mình chia lùm ba nà nà thế tam đầy dân miên bà rạch tà nạ trái chì xạ rà nạ chì tì bưng thì rà lực hai nâng vì bố về mên rương đầy dân thà áo khiêm tờ rô trọp xùm bát mít bà khiêm ọt miên đàm tôn ấy khiêm ọt miên chùm nê anh khiêm ọt miên chùm nê đăng mục bò rô tu tiên ấy nâng đăng thế nâng dân đăng chì ta tờ thơ mấy ọt miên ở ban đôi kê. Một ngày châu rập bọn rập mơn đô la mà khai rập liền anh chẳng cứ nhầm đăng thế thà nâng dân vợ đăng thần thái nè đó tất cả đời dân tự tui và thua nâng về trời ốc bạc đi say hay về trời chùm nô châu chết về trời chùm niên bà dân hơi ní cứ chịp hợp liệp xùm nàng đó cài lên ná vì bố vì ớt miên khlâm xa vây cái nông lột nâng ở đối chia. Thì cái đấy sọc ngọc nông chật nâng tê. Nâng ảnh bờ miên bàn liệt vô ấy khẳng cá ráu. Tại mình toàn chỉ khlâm mòm tòm ấy tê. Vì miên ca mà ra ngọc nhô.
nà mùi mình khổ khốn, mình bàn phở ai trê chó, chọp lọp cho mùi nâng vầy ná bật bật cọt thê, tòn há chê thịt tu khổ rêu rốt, sọp khổ đào tu chê nẹ khoa khát, chê nẹ khó, bàn tò thật tiệt, bàn tá, ca đầy miên dịch đây sọp chật ni, nâng cư thà khlâm xa thầm khán khổ, sọp trâm gà lấy sọp chật nâng ấy, nâng ấy đòi thật thả thà, nè na sẽ đầy tha nè na nên tê ấy cái đói sạch tự dưng mình cao tục về là muôn trăm bậc bánh năng chẳng mơ rồi ấy tiệt ở đây bảo cao tục hay rồi ấy tiệt nè na vô tục mà ao dưng ban nè nè ngày ở đây mình cao tục cứ sọc sọc nó cứ ngọp á nè ngày mình sọc nhọp nhô bàn đi bàn nó hơi sọc nó buộc ngọp thì cái đây tục năng nè ngày rồi nơi khăn ông lột nơi chỉ cái đây ngọp mình miền tây và đa và anh và prom nam ở và quân lục nâng sang lục nâng ao dân tế cứ ca để dân ban và thua này anh ban nơi chấm này đắng sang lục này chỉ đây ngóp rạp chỉ vật luôn anh ruột nơi mà ong mà nè ắt miền hầu bằng phôn côn chạy na ơi mà ruột nơi chỉ mùi ban nè thì pro lục này chỉ đây ngóp ní về tệ tuông nâng chết ngóp và chết mình ngóp hết ban ruột nơi chỉ mùi nâng lốp nơi chỉ đây ngọt bàn thế về đôi thà đây sờ lạnh cả lá về ruột nơi cái nóng à rom nơi chỉ đây sờ lạnh nhé pin chặt á treo o đi chỉ đây hay về prai pru tờ tạm nâng chặt mua mai đau gà hai khăn cào ruột nơi cái nóng lốp nơi chỉ đây khăn cào nâng mua mai nâng tục cùng qua nâng chặt thấy ruột nơi cái nóng lốp nơi cà thấy lốp nó về sang tờ đời bày sai nơi cũng nứt để cất nâng cứ cái lấy nâng thì anh về ai cất chạy cho hạ đô chìa lột nâng về miền chẳng mềm bàn tay đó tới ngọp hắn ông chật vì bố chật nâng ấy miền ti bưng rồi bọc luôn cứ có sao là thua nâng nâng ấy miền bỏ ra và miền ti bạc xa sát tử sát phía sát tệ rê áo tập bạc à lô phô à tô sao tạ trạ mà chát tử ta dụ kể lệ thua phô mùi cu nè miền vi rật tệ miền áp bà mạng nha miền bà nha ấy ấy nâng cực cồn tiên chân sát hiệp này chật nâng mình nhọp nhô tới chì mùi nâng rồi bỏ rật tê kì thà ruột nữ phá nông tức đây rồi bỏ luôn cứ à rôm rồi nơi khốn nông lộp để ngọp rồi ngọp nâng cứ à rôm nây xăm và thạ vị pa sa na nâng à rôm nây tiên sơ nâng à rôm nây mê ta cả rô na sẽ ở đây sẵn đọc bọc bình nây à chia sài ai à phê cứ tha rồi nơi khốn nông lộp nây sẽ ở đây ngọp nâng cứ lộp nâng cứ à rôm nây cổ xo nâng tay mọn cho nà nâng à phì rô à vây để rô nữ miên ấy kào vị chết chê được sắp để đăng à rôm để là sài nâng và thọ rô cả láng hay đăng à rôm hay bờ à rầm nó về chia à rầm này chỉ cái đây ngọc hay nâng hay mấy ban à rầm nó về tới chia à rầm này chỉ cái đây ngọc tham mau bị chết nó xóa chết nó miên vô thì sao mình chỉ ca từ tu là rầm na na máu có phơi ao à rầm nó tới chia à rầm này tiền sao phê về nỉ à rầm này cái đây ngọc nâng cái mỏng chẳng ban tha mình ai tới bùa đà na ơi mà rốt nơi chỉ mùi bàn tê vì pro về tệ tu nâng chết ngọc bán miền lốp nơi chỉ đây ngóc tầm ráp ruột nơi chẳng về tới ọp rôm cái nông chặt riêng khruồn cô nàng tùng bay tay mà đai sờ lan côn ná có mà ai hai côn ơi mà ruột nơi cái nông lốp nơi chỉ đây ngóc rồi bọc luôn nâng bàn đài cô nàng côn nâng đại ban ruột nơi cái nông lốp nơi chỉ đây ngóc nâng sang lốp nâng bàn đòi nát nơi ở đây giờ mẹ ruột nữ cái nông phao rồi má bắt ruột nữ chỉ mùi cái nền nông kệ rồi da chết ấy nông giang ná có mà ai nông chơi miệt đa bị đa đầm bay tọp non son côn lốp ai mà ruột nữ cái nông lốp này chỉ đây sọc ngập nông chỉ mùi từ tu ruột này âm mà tạ này pen ấy phong ban nụ tê nông hàng thì thế cứ thả luôn chỉ ti phân này luôn nông cái lại nông ai nhỉ đại dân mình ai nâng bưng đẻ đầu tây đầm bay nâng thà ao giờ nâng ba nó ruột nữ cái nòng lột này chỉ đây ngọc đẻ đầu tây nâng ọp rôm bàn hơi nút nút tê pro vì chỉ riêng chết nâng ảnh tại cả na chết nâng ngọc hơi cứ thà bàn lột này chỉ đây ngọc nòng ca ruột nữ nâng ảnh chẳng cứ giờ mình ai tụt tê từ ruột
chỉ có đây sọc ngọc pi vật thọ ni vật thọ nu từ nu thế cứ ắt miền thế ắt miền nơi tìm phật nơi lẹp nơi vô ấy nâng bàn bàn chỉ có đây sọc ngọc ấy dạng na cứ ắt thế chẳng cứ nơi để khoa khát nơi để ruột nơi để phần đanh chăng cái phần tế ca để put bò để sạt dương nè cứ thả đập hơi đập tiết sắc xám pi chỉ có đây ngọc chết nè rứ có ca để mình ca tốt nè nâng anh chân tôi chỉ miền lẹp của pra lẹp nâng anh ở ban là o, ban sờ bài chết tử, sân kêu tử, bồi chia, bát tận nã trai đầm núp mông, miệt đa bị đa cha, bực thì cha vật ba ram chân tử ấy bát tha, ở thế có ruột nơi đâu chỉ đây sân đau tử, nâng anh, vì sao nâng chọc chìm bẹ, nâng anh vừa tam tấn, công này dây đau tử, khoác khát bỏ hàng cây, để đây bàn che đằng hơi. Cầm nát ốc ba tiền được khám trăm nâng mình mên chìa tu khá luôn hơi về ớt bà nhà hà nâng ớt miền ấy hàng cây nụ tê rương đây phùm qua thả dương ớt miền ấy hay dương cao tục nâng mà ông bí vì miền dương hay đọc ra rây dễ lục hơn bà nhà khám nâng đòi bà nhà đòi bà bây mình mên khá luôn lục ta hơi nâng ta rô ấy mà ôi nở nà dương về ớt miền thả lục nâng gò vò gò vai nhọp nhua tư nâng nâng miền bán rứ có sao sao tư nâng thả lột nâng chuyện này ọt vì ọt miền tầng pi vì ọt miền tầng pi vì bố vì miền vì thầy chết đăng à rõm tư vấn đăng tá rồi nơi sập ngày nâng vì thầy chết đăng à rõm đôi bật lưu tháng ngày đi dần vì miền trời ca ấy vì miền tiêm tia ấy hay vì miền pi nâng ọt ấy à sài bè tết cơ vì miền bật lưu nâng chăng tư giang nam mấy niềm mà rụp nâng đôi ta vật lưu thằng ngày chứ đôi ta mà lục chờ chứ miền từ huồng hành khôn anh ấy đôi về dục dừng ôi vật tìm chứ là vật lưu nó về miền từ cả tục nâng khôn anh ấy lưu của lưu tới mình lưu tới cả hay tới về miền khôn anh ấy rồi ná về đôi chỉ dừng sập ngày mình huồng hành sầm mau chứ đào hà thằng ngày miền sầm mau miền tới miền đồ làm bà thay dừng xa bay mà chan đào sầm mau mà chan thà nâng khôn nhầm tai liệt tiệm mà gặp lê tai đại từ nam mau na cầm mồi pia lơ muộn cô cầm mồi mòn tia chọn pì lơ vay mòn vay tia ngọc có hại chọn lơ anh nhé anh nói về to tay nút cuột đại từ bậc căn sầm mau tha chỉ luôn anh nâng anh hay rồi vui mà thằng ngày nâng huồng hay cầm mồi bắt sầm mau pro để bắt sầm mau tới bắt luôn anh ngay anh chẳng tâm nút cuột nâng là vua và bần na tới chân vua bần na để bà căn ra mau chỉ luôn ai nâng ở thiên châu mà lốp tiết nơi ta hai cái đau chân phân thế đòi ta phê giúp với bạc máu cá tục dùng sao cơ đô luôn ai nâng chạm được ngày rế mà chua hai tháng ngày tiệt ở thiên châu mà lốp ấy tệ nâng cứ sập hiếp nơi âm thệ và thọ chuẩn và bà tư là biết chân chân bà căn niêm mà rụp nâng ạ tha chỉ khôn anh hay bộ bật bàn na để bắt ăn tiền ấy nâng đầm bay cà phê khôn anh cứ niệm rụp nâng á sợi bạch chay cát lang á vây đai á sợi bạch chay cát lang ăn miên khôn anh ấy đôi sầm màu chăng đôi mà lục chơi chăng đôi ngày bà đại côn chăng đôi phê bên tô chăng đôi anh tân nuôi chăng nâng anh tân té đôi hôm nay ca để ọt đắng hay tập cầm thả tịch thông mặt tập cao nè cụt tuột tịch thệ nè đời chẳng biết trời huông hay khôn anh cầm ao nhà nam mà đai lơ vài ngọp o hơi khom rồi xa khom cà pê bẩn nết chặt chong bẩn nóc bẩn năng mình ao pê lơ bẩn lam ao lệ chiu ao pê lơ một là muội ấy tê hơi ọt miên hiền châu mà lục tê ọt miên châu phò rồi mà bắt ấy bán đôi chỉ bè đây dễ tê hơi đòi tập pê đăng thà sạp nâng khuy nâng bắt luôn anh bị lột ní sao sao đôi chìm nu cuột bè dục tới cà tục bắt luôn anh chẳng á nâng anh khom oi phương đồng bây giờ khơi luôn anh nâng anh chăm để thằng ngày rè lắm mà chua hà thằng ngày cứ tùm đạo dục chiệt rồi cà tiệt hơi vì bố tại rương chọc dùm bé nâng luôn anh nâng cứ vật cằm liềm rụp nâng với tạ tay nhập thị xong khá cứ cằm chìa vật cháy này chiệt nên là ôp bộ phát để phục nâng là nâng lại rương sạt lô rương và tôi chuồn nâng
Tại bởi rây dớ đời lúc bạn đăng niệm ở rụp, ả sài bạch cháy cạp láng khơi. Ả rây sạch chạc khúa lúc ớt niên trong qua tha, luôn lúc nâng thế hay mơ mơ chẳng. Miền thì cái đây sọc bần nà. Về đôi chì nhiệt nhôm bột bò sạch dương sọc ngay nữa. Để ớt phơ ca nghe ấy tư chờ mùi nâng sầm màu nâng thế. Cứ nói dương miền đại hót nâng thay ra xa sầm màu nâng ấy nói dương miền đại tư lùm bạ chô hà ngay bộ thật sầm màu nâng ấy nói. Vì dương trời thơ ấy có thơ tới hà ngay nâng. Vậy nên mến đầm bây sầm màu này nà. Hay miền đầm bạ anh chân sầm màu nâng ấy nói. Miền bạ uông hay nà. Miền bạ tư vay tọp nè nà. Để đại chân sầm màu ấy nâng. Cái nè vừa vừa ớt miền ca nghe rồi vua ấy tư chì mùi sầm màu chẳng nà. Bởi ả rò hôn cứ chẳng. Cứ ớt miên cổng vô nâng niềm mà rút ớt cổng vô nâng bàn dịch khám nâng đôi khá nè chẳng. Cứ mình miên à phí xoàng khá. Nâng à. À phí xoàng khá cứ cam á. Cam nâng. Mà ông tì ca đề mình bởi cam niềm mà rút nâng. Mình miên à phí chia tàn nà bà tiền tới à phí xoàng khá có ớt miên đài. Về đôi chì dân ớt phơ cam ấy cho mùi nâng sầm màu lần chẳng. Vì bố dân mình bởi cam sầm màu nâng. Thế nhé. Dân priết bàn á. Ở dưới lòng bí rương à phí xong khá cứ cam nó cao mau bí ca bà cam. Sự cam mà phép khuôn hay đầm bây khuôn ai nâng. Đôi chân này bởi khay nà sớp ọt tạ tay bò nhà phí xong khá tế. Ọt tạ tay à bò nhà phí xong khá. Ọt tạ tay à nên chia phí xong khá. Cam mà phúc đây thầm rạp ở miền ốp bộ bạc để phúc nâng ọt miền thề. Chân bán chia rùm luật khăn tới cứ châu cam à nụ bà thì xê xạ nè tiền. Phở vẹn nì rô thô nè bên nàn tệ. Cứ ca rồi luật phúc nâng. Vật đô bị chê tô nâng, ca ô tục nâng. Vật đạ đây mình miên tìm phát càng đau bị trâm nà mau nâng, bị trâm đạch ô bà bắt nâng. Nâng ảnh đây chỉ cá bà rễ nịp biển, rồi bóp bà thấy nà sợp. Nâng ảnh chẳng nhật nhóm phút bò sát, dừng bà nữ khuôn ảnh chỉ tì bưng ná. Nông lộp ní thì anh ấy khuyên xây lọ thầm rạp dừng chiêng khuôn ảnh chìm nụ lọ tê. Nâng ảnh đây á chui khuôn ảnh bàn. Nông mẹp nông prae ở nà mà chui dân ở rùi vị bạp nô. Nông mẹp nông prae nà đà mà chui ở dân rùi phót bì. Bài ở phùm rùi phót bì vật ở sang xa rùi phót bì ạ vị chia nô. Nâng mà ở dân phơ chìa mà nô lọ bàn nô. Tư chìa prea rây dạ nô. Ất tê. Chân bàn tha chào ấy chào bàn tài công chào bàn khăn ông vật ở sang xa. Phụ khăn ông lộp ní ớt miền ở nà kào vị ạt mà chui khuôn anh lại. Cứ trời tệ xong bọn. Tích tui giang na có mơ nghe bọn. Có mơ nghe thà bọn tích tui giang sọ bọn. Dương đang tự cao bì na thế. Vẫn thế cứ thà dương miên tùm nục tục chặt thà tọ tọ. Pinh cho năng pinh cả ôm tam bộ bột đi ca. Mà dương thà tọ tọ pinh bầm buông. Để bảo ông thà tọ tọ pinh cho năng pinh cả ôm. Ú tà ba tên nè. Nâng anh. Ú tà công phô bệ bô rà tệ. A bố rà tệ thi rô bò nhạc xa thảo căng bệ a chỉ năng đề. Thi rô nẹ prai tức nghe thế nhé. Lúc lúc xóm bón thảo căng tịnh đòn tới. A chỉ năng nó xóm á. Thảo căng bệ a chỉ năng nó cứ là xóm tịnh đòn tới. Về tới chỉ A bố rà tệ. A bố rà tệ nó cứ bình bố rà đói bò nhạc xạ nâng. Đang thả A bố rà tệ thi rô bò nhạc xạ. Cứ thả nẹ prái lục xóm bón tịnh đòn mà đó. Thôi ơi bón nâng ánh bán bình bố nâng ánh. Đôi chỉ tầm nọ tức để sợ tọ tọ anh chăng. Nâng ảnh sợ tọ tọ. Ú tệ bình tụ nị ba tên nè. Ú tệ bình tụ. Cứ thà tầm nọ tức nị ba tên nè. Để về sợ châu máu khăn ông chân năng nữa. Ú tệ công phô. Chân năng. Pẹ bồ rà tệ. Thơ ai tức nâng về bình khăn ông chân năng nâng. Và ông priếp. Priếp đối khám ai dân tọ tọ bình buông chân. Và ông xem đây là công phô chân năng rưu gặp ôm phá ngà gặp đà viên tọ tọ bình. Ai tự tiền bàn còn chá chan bàn sạp bộ phía bàn tức nâng anh bình chân năng bình gặp ôm nâng. Nhưng phút bò sạp dưỡng cả nà bở đăng thả thân ông lộp ni ọt miên ở nà mà chui xin xóm bón ao dưỡng bàn tê. Cứ trái tình xóm riêng riêng khá luôn.
thế giới xa mấy á cứ tha đây tờ rô tớ quân nợ tê bàn rạ mau tục đại chạy chạy ôi khỉa ấy chẳng tớ đây là bạch tục đại thế ôi quân tục đại ấy chẳng tớ mẹ tê mở thai ấy chẳng chẳng bàn nên ấy phần tay đó tờ rương bón đoạt bàn ấy nó tích thả ôi quân tục đại ấy ôi cho bàn thế thằng anh đây anh pro bạch xóm ấy anh xóm tục đại nhá ấy đôi chia nên sẽ chia ta chỉ mùi nâng mẹ khẽ mẹ nộp nó anh nói tôi chỉ cất cất tôi kia nâng ảnh về xong được ha anh chỉ thấy rồi xong tục đã anh ấy ở đây anh xong á đây anh thưa anh cất từ bị tay anh luôn ở đây anh sẽ lành chẳng đó rồi chẳng tới ban à ca tay anh luôn nâng chẳng nên tới nâng ảnh không liệp bộ mặt ruồi chẳng tới về tới chỉ cọc tới cầm để về tạ tài nó bàn sùi men chẳng tới cái này sầm ruồi chỉ chọn đây chọn chừng tới bàn tới chỉ chọn chừng cọc chẳng tới với tới tam nâng cầm để tạ tài tới tam nâng ai chừng đời xa ấy đời xa về ở miền bắc ấy đời bờ miền bắc về tạ tài tới tam na chừng nong nâng tam là ha nơi đây chỉ open đi xịa phải chay chăng để chọn sa chọn là o nâng cứ nơi ta chia phải chay chăng đó là trong xa trong lõ cái miền bon và cái riệp chấm tới chía tên thì đa tới một mặt át lõ nơi non tê và lột tới anh trong xa trong lõ đấy bên tay khoa bon rồi chẳng về ở miền ấy riệp chấm ấy tới chỉ tê và đá tới chỉ cọc chẳng tới anh nói riêng bon đôi đôi prạ chẳng dân chẳng liệp bẹ lõ và dân ở lưới từ ba là sẽ buột lõ nhưng mà vì na nâng ảnh đời khơi cái riệp ca mà cù nô nè sự bẹ khâu ai nâng bẹ ai chứ địa khâu thầm đa ấy niềng xây nâng có mình từng niên buột mây ấy riệp bóng địa khâu nâng ảnh hay có tâm khne ấy ấy chẳng thể năng ảnh về chỉ riêng play đấy rồi đăng chỉ cro đó thà ná riệp cà nâng cái đàn để thay ban tam bộ pay ni ấy chẳng tới niên cha niên tôm ấy chẳng tới nâng hiểm ná cái đàn để rụng lực thà dương trong tộc tài ấy nâng dạng ná và tôi là miền prà trong phật tia phu một cư ấy ấy chẳng tới mòm tom ấy và tôi là miền prà dương ắt prà bạn ấy phơ năng ai nhở năng khăn là tê hò tê tê hò, chẳng làm mình rương rương tâm là há thì mình toàn thả ao tơ ở bài giờ phum ấy tê chẳng tâm là há đó năng ai thì khăn để chiếc sai chùm non tròn nồng phục bờ miền bón cho nồng sọc tệ phục nồng chẳng tử đời bón nó chỉ cam mà bạch chay tâm há chỉ úp và đi xịa bạch chay miền chỉ cam mà bạch chay thế à đập bạc cái tô bạn đi xịa bạch chay thầm thấy là nơi lời bón chỉ cam mà bạch chay ao bạc để sinh thiết nồng sọc tệ phục nồng ảnh về nơi cho chùm non nồng phục nến tâm thế bón nó riệp chầm nông sọc tệ phục nô tê và đai ấy chẳng tê ấy và tha cái đó để chọn miền chọn ban chọn sọc chọn là o chọn xa thôi tê phục bật bà nà để bà đã tên liệt tiên ca mê xa mê cha chá nâng cứ ruột thân ạ về ọt miền ấy riêng chọn tư ọt miền bón ấy miền để báp tạ tê anh tư nó ruột bà đấy tạm nâng nâng ai nhầm được chứ nế cứ tâm là hà nó về nơi chịch xa chân toa tê miền ở đây giờ mẹ cắt nơi tâm là hà nâng chẳng nơi không sẽ cái đây nè nhầm là riệp ra và thua làm bay chia nhiệt nhôm bột bò sạt bàn sạc sam pi thua đại chỉ tì bưng cứ dân làm muôn đạp pe để dân rùa sẽ cái đây sọc ngọc hai năng ảnh không chỉ vật bao giờ nè trời sạc sam thả tớ cả ngọc chặt nâng bật từ bàn chẳng na năng ảnh trời ơi triệp tha trời miền của sao là thua chỉ tì bưng luôn ảnh nắng đây của sao là thua nắng bật tới chỉ tập tham vipassana tam bồ đề cá na để vào ông sầm đại miền thua chỉ tì bưng cứ tập tham buồn nắng
năng hành bằng to bằng top pi miền khu này anh chỉ ti păng còn miền ở vây là tây chỉ ti păng miền thôi chỉ ti păng còn miền ở vây là ti păng hay miền thôi chỉ ti păng năng đôi đấy cứ chặt ta ráo sẽ tập than nà năng chẳng cứ dân trời ở vừa miền chậm rơi tây thả ban chia miền khu này anh chỉ ti păng rồi thoát chạ tục chẳng buồn năng vì pro về ở păng à rầm năng đôi nay tâm là hà tê cứ à rầm năng chia à rầm đấy sao mà tháp vipassana không ở đây giờ mẹ phải có để ông vùng bay bạc ca chẳng cứ chia tâm là hà ban cái lại nâng hơi cứ thả mình miền tâm là hà ni say tịch thệ ni say ấy ở say này không cai về từ nơi chặt thua tế vì pro sệt tế ban phơi ca chùm rẻ nơi tâm là hà nâng tịch thệ nâng hay mình ban păng là vây vây cái nông lốp đôi chỉ thả ọt lép từ păng lép ọt vô từ păng vô ấy ao chìm bẹ non lốp nâng thế chẳng cứ thả trời păng luôn ai cầm nắp đăng lên mà rụp nâng anh khơi chả bác ọt miên chăm bách trời ca ấy chẳng ọt nít cứ chia đầm nọ xa rai dàng chốt chây ọt ai lột ní mà bao phình xa ọt ọt trê o dàng nê ọt chẳng ban dàng nụ ấy tới tế vì bố vừa ọt miên dương chìa nẹ ban bỏ ở đây về tình nế sao dạ rộm nâng anh về miên dương nè xa bái nè riêng trê ấy tôi chỉ ban ấy tới tế tức về miên dương nè ban tờ đại nâng còn đây về nhiên đăng à rộm tờ bật nọ ruột nơi chỉ bỏ ở đây nâng à bê tờ về nhiên nó nì rạch thang vẹn gửi lân gửi răng tờ về nhiên pra tớ xa lạp ấy được chứ nè à ca đây nơi ruột nó cứ nơi về nhiên ôi miên về nhiên nó chỉ à rộm nì bà cam bà than tớ hay tờ chạch ta nụ bà xa ná xa tất bà than đòi tờ ban đăng thà ca để miên về nhiên đăng à rộm nâng về mình mên dương vì chứ nè về miên ca xứng rùm ảnh trì vì bố về mên dương nè khơi về mên dương nè lư về còn về nhiên đăng à rộm nâng anh đây chỉ ca rùm ngọp nơi ảnh trì để phở ở chết nâng anh xứng ngọp để chết nâng xứng ngọp miên thì cái đây xứng đốc nông rộp bó tiền buồn đây chia thì cái đây xứng đốc xứng mai khá nâng ca liếc tâm là há tiền nâng anh ban châu can phùm bệ rê dễ miên sao đại chỉ xây khạ ấy có cầm chặt bằng nơi miền nè tâm là ha ảo vị chia nâng ấy chia bờ khay na sọp tư đại chia tiêu phát nơi xăm mà nạ thua chân còn là xăm mà nạ chạy chia buồn pu ở tiền nơi nông đầy đỏ lấy ha sẽ buồn sạt tàn ít bạt nâng cứ nè chậm tẹt cà ma rồi bọt nâng tu xua vào ông vì xăm mà nạ nâng miền phần màn bụa và ông ấy bỏ ông trông triệt nề chọn tệ nâng xua và nâng cứ tệ tuông tư nâng miền thì khọ đây tự tu hàn bệnh bạc tia quạt thì ngày nâng ban miền thay giờ chết lui dục phê chuyển nẹ miền tầm lai mùi pon gà hạp bệnh nạ phê chuyển nẹ mẹ chẳng cứ mình thử mặt thử coi thế lột lùi cho hai dột tư nâng anh đào màu vĩnh rồi tình yêu tiền thà hai năm ơi nè lư tờ đào phụ đi cơn đây là thầy ấy tới mình là o nè sao mà nạc nông bà sạch nà ấy nà muối nê chân tệ nâng chì bà sạch ta bắn cô rúc bà sạch nà chì bày đà chẳng mình ơi miên bà nhà hà ấy kạt là ngọt cò u o nà lùi ấy ấy mình chồng tờ lơ bì khẩu thiệt nô chẳng đòi bê lực nghĩa ban tự tu xua vợ ông thì rương xăm mà nạ miên và màn bụa nó vợ ông trông triệt ọt miên xua rương kê rê bê mà có hóa xua vì thua bó có hóa vâng là ní ọt xua vì xăm mà nạ ban vợ ông trông tra xâm đa anh thà chặt tà ráo xăm mà nạ nẹ ban và mặt thệ xăm mà nạ nâng cứ miên buồn bụa ọt miên tra mê ban vợ ông tra thà cứ xăm mà nạ đây chỉ nẹ chứ nẹ nơi mẹ cái nào nâng ảnh mẹ kệ chỉ nô nâng mùi hay xăm mà nạ đây chỉ nẹ xăm đai nơi mẹ là mẹ kệ tê sạc cao cứ chỉ nẹ xăm đai nơi mẹ nâng ảnh hay nâng mẹ kế chi vẹ tệ cứ chỉ nẹ miên chỉ vết ruột nơi nông mẹ hay nâng mẹ kẹ tu sạc cao chỉ nẹ và tu nâng mẹ tìm muối cứ chỉ nẹ cho nẹ mẹ rồi cho nẹ đòi mẹ rồi cứ tầm đạo vô presma sam put đại phật ông trường tra đăng chia phổ put và rong mực ru nâng an chân hay thì pí cứ chỉ nẹ sầm đai nâng mẹ tầm đạo vô prehara hon
phong chia cầm pool nè sầm đai thôi bàn đề khăn ông tin ít bề áp cả tá bàn triệt bồ đề ca nâng cư sầm đai từ lớ nè bàn to à dụ bồ đề sa sna màu nâng cư bề ra hòn đôi chè bạc tham mạ sinh kê giờ nè ai màu anh chăng giờ nè và ca sầm đai nâng mẹ nâng đại thơ dương miền tật trai bày đọ nâng dương đăng thơ được can bề nịt tiền nâng bàn hay nâng tì bấy mẹ kê chi vẹt tệ nâng cư sầm đai vô bề xây cả bộ cuốn nâng con lì gian và thọ chuẩn nà con cha đây vừa bật thua chỉ bỏ đây ở hôn mà đào sập ngày nắng cả na vừa ban vừa bật lo chẳng tới chuyện nè thầy là xa tru trung và xa xa chúa thầy chuyện nè miễn chỉ vết ruột nơi cái nòng mẹ các bàn tay cả na vừa bật tư đời ca tru đời ca vừa tu chỉ mùi cái nè nằng thua vị này chẳng đôi chia vì khọ đây vừa bật ăn tiền nè tiền nâng nâng hơi thở mẹ kẹ tu sẽ cáo chỉ nè tru mẹ nàng ai chẳng cứ miền ca phục vật tư cầm để mua phải chỉ xăm mà nạ phần tái mình miền xăm mà nạ thua càng nồng tệ chẳng xăm mà nạ ní cứ thà chỉ thua xăm cua tam ốp bạn đi sai chẳng để ai rạch bàn đào tìm Phật vấn tế ở đây chỉ đây chia riêng tôi chỉ rằng ná có mình thuyết chối từ khăn ông xăm ở nạ tì bún để con thể miên chung một thời chỉ xăm ở nạ có vấn tế đôi chiếm cam bệ thủ thá lục vật dừa tiệt nơi chỉ mùi nâng sử với chỉ lòng thamà nơi sử đại vấn tế tạm bất ạc miên trọng cò tì miên đầy xâm bò nâng ai xâm đầy xâm đầy sử nâng năng ảnh thằng cam ở miền co năng ảnh màu cro khang khnông đôi chi sầm ram năng ảnh nòng tre hạt cả tha lục phần dừa từ tiệt đôi chi tre bật bằng luôn đòi mê chơ làm bay năng bành cả ngao bành sạt lô rư cò từ tê ấy chẳng tới xa cả bật bằng luôn nâng dạng ná cả để dược thua vị này nâng bảo bật bằng và Phật tư đầm bay liệp sự cả rạ Phật tư đầm bay dược xạ thì đây sẽ xa ấy ấy nâng nâng bệ hạt cả thá đâu bệ đôi chìa bệ nâng chẳng anh để lộp lẽ bật bằng luôn nông Phật sát sá nông thua vị này nâng anh cứ thả mình bàn phục Phật bạ thì bắt trụt trung tới tê năng ảnh năng để chỉ xăm mà nạ thì bốn cứ chỉ ăn thệ và thoát chuẩn điện và thả co là giam thoát chuẩn rùm chỉ mùi năng bệ xây cả bọc cuốn năng cứ châu nơi khăn nông mẹ kế chi vệ tệ miền chỉ vết ruột nơi khăn nông mẹ ấy có mua thả chỉ xăm mà nạ lo nà năng ảnh hay tì bằng phát cứ thả bàn đo cầm bù nơi xăm mà nạ để chỉ bột từ xào vạ năng cứ bệ hạ ra hòn năng hai lầm đạp lầm đói từ tám ở đây giờ mẹ bị thạ cầm tay nâng ngay cứ thạ nông và sa sơn à nâng miền tây vùng phật này chỉ đây tục chăng chân đây chỉ xăm mà nạ nâng cứ thạ ngọc rồng ngọc nông và hà bờ tây hay bà nó ruồi chậm pi ạt nhà nơi nông lộc ni cứ chỉ riệp chỉ thị một nạ chỉ đây tục ấy sập cột bậc ca bàn đòi nơi phục chỉ trồng cầu nâng để hai thạ kia phục hay có bà rẻ nịt tiền tới nửa bế lệ chỗ tệ chật nâng mọc đo đòi ở nụ bà tía bà rẻ nịt tiền nâng ảnh chẳng chẳng nhầm cà nà riêng rộp xì cà đây này bà thua bàn mà mau cũng chẳng cho chỗ rùm nông vật chủ phong hay trở nãy to tới chỗ cà nà nâng ảnh chủ có gian là mất hạt bạc bòn chẳng phải cùng cũng cha rụp nhật nhôm đạp bà thua và mau chia khương ọp rộm chất rộm tăng bột bò sạp tăng o chân cơ na thì đẹp thà là nồng Phật sát sá nà ní miền thua chia tì phân chân đây là mình cầm ra nhọp nhô ấy tới chìa mùi nâng nà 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 nây ấy khăn ông lột nâng gần mạch chìa mà tế cứ thà mạch chìa mắp và đẹp và tía tới chầm đón cứ nhật nhôm bột bò sạp chăm cho thua ọp rộm nâng về sạch trăng để thà mình cao tục nòng chặt hơi cứ tham miên thì cái đây ngọp hơi cứ là mồm trầm vào phần nằng hơi hay thì cái đây sọc ngọp ní cứ mình chạm bạch bưng rồi bọc nòng lốp đòi nại thì tâm là hà tế tại ở sấy nâng cổ sao là thua chỉ tì bưng luôn anh
đây à rom này có sao là thua nâng cứ thay chia à rom đây bản đánh nơi tâm hà nâng tay mà đòn pro chia rom này sẽ tập thán vipassana chẳng cứ chụp chia ya phật bỏ sát dương ắt miền phật nhập nhô ấy tới chỉ mui rương miền ban rầm bát cái nông lô ấy nâng tận năng tới trên tới kia hay có ắt chân nén hay có miền chất thung tới lung tới lê mình cầm nang prasicha ba bậc cam pi về ria chỉ mui nâng nẹt ở tây na na ắt miền tây cả tận nam ấy bị nẹt tây tới pro dương miền thì cái đây sọc nông chất rồi bao dương nâng về krup còn hay miền tây tây khai bài của vợ chỉ mui nẹt ở tây ấy tiếp xong mình nẹt tây ban thì cái đây sọc riêng riêng luôn tới cho vừa dâng sóc là muốn tay nâng sẽ đây ngọc chất rồi bà dâng đây áp chạm bách à vây vây bị khăn ông lục ní vừa bệnh bệnh thật thập tế miền tay à rõm và có bà dô ní sao mẹ sẽ cả rã cực rõn nâng cá đọc luôn chân nhầm bì lục ní tại ta mà đây giờ mẹ và có bà ông bà bà ca rì rì chìa thla chlòn cắt sóc bà tệ phục dàng na dàng na hơi có bà đệ nịp biến khăn ông tê bà lục nụ anh công cổ bấy khliên khliết lại ông.